Assalamu alaikum djamaa. Bon, pvanu tsakodja na kamundra. Ntsatsu nieledze mana ya mafumbuni. Watru wejue mana wa watru amba wao kawasujua mana ya mafumbuni. Yaani, mana rahira association yatru Mafumbuni. Mafumbuni pvwa mkabala Bandrabwa hunu. Madji ya muvwa na mnele pvapvahanu wasi wenda no ufua wo. Yaani wasi ufua zinguo za tutu, zinguo za mahoju, zinguo za madzi. Donc, yo nde mana rahira ye association Mafumbuni. Mana kula sujet traité o Mafumbuni hunu, pvale ile ina tsama, au ina mahojo, au ina tutu, au ina mahumba, au isunuka mwili. Zo wasi uzirenga rende rizifua. Yaani mana ya Mafumbuni wahanu watru wafuao zinguo za tsama. Donc, neka mtru aja alo dzijadza mahojo, adzijadza madzi, wasi ufanye jitihadi. Rimbingi tarulo mfulia wanangu wahe, ula na pvapvo rimwedze harahara. Rimwambia haya, pvanu pvo tsojo ndidza. Neka mtru kahimidia wanangu wale ra wa mahojo wahe wale wa madzi ra mfulia, ukahimidia amba afuliwa, be aja, asijo dzijadza madzi raha. Wasi mbao hamana pvo rijua amba kajizema. Welwa, zema za punda hari masuzi. Donc, mtru namna wasi umlisha mana kana dalao. Donc, mtru asenanda adzijadza mahojo na madzi na mahumba, raja ramfulia zinguo, aisa himidahi, aja rongoa nayi. Donc, wasi karitsojibu watru morudi wao, mana kana himida. Donc, mana ya Mafumbuni wasi ufua. Na Mafumbuni ini pvwa wakati wa tseso, pvwa wakati wa urongoa zikweli zile zihodzao. Mana wasali asifikiri tu amba Mafumbuni, ra pvanu tu raitsi, ha, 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 no. Mafumbuni, yo ta, ata préfecture. Ni wasujua amba Mafumbuni wasi dénoncer trongo zilio shinamna. Mafumbuni wasufua ya mahojo na ya madzi, waedza na wonyiwe. Yo wasujua. Mana ile shire déclaré o. Amba si suja jour, ritraité na ufulia watru zinguo za tsama. Leo pvanu, mtru asija ja risifia tseso. Mana rangu hale mjua amba Mafumbuni wa idénoncer. Djeli kamba watru wakotsi hatu. Swamina amba ratsovumbua ma élus warikufuru. Ma élus mana rwarongo. Mwanyi msikira amba wao, jivwa pvo rwarongo le ukweli zao. Mafumbuni ri dénoncer, Mafumbuni riseha. Na shitini rongolo humoriste. Humoriste wo tout le temps, wewe uka, wewe ushtakiwa. Tout le temps tsompara à la barre, tribunal, à la barre, wewe ushtakiwa. Donc, du coup, mtru asujaja risidza na mashtaka, atsiji jau. Mtru atsenda uta adzijadza mahojo jari mfude anangu wahe. Alawa pvapvo amba ritowe video, wasidzilemedza tu, mana kaitsolawa. Mtru nanda ashtaki, na mtru amondo shtaki. Mtru na avulike rabuzi mahadisi yahe ayarongoa, na mtru akena marke, mana 2000 euros yo kaishtaki. 2000 euros yo, yo sondro waitowe pvapvo, mana mkini mufikira amba yo mashtaka ya affaire familia yaliamba, mana 2000 euros, moro pvanu ntsa pension alimentaire, ntsondo lipva avocat, ndaidi, ndipve pension alimentaire ya mwanangu. Be, tele Mafumbuni, wao 2000 euros ishashi, mana leo tsondo shtaki wapvo, una na caution ya lazimu uilipve. Be tsijua amba kusaje, kusaje. Donc, mtru ajaja risifia mashtaka pvanu. Ulana na pvapvo. Mtru atsanda ashtaki. Ilazimu andre swafi de hapvinu. Tribunal, be mtru asubiri gendarmerie, wala la police, mana wakati wa mwingi. Nihirende na dziswe mashaka. Mana watru wengi madza washtaki. Walio na marke na wanyu, wanyu mlio na 2000 euros. Ne, mashtaka walupvira mbali, Jacques Banda kotsaha, dubri andi direct tribunal. Donc, wasalia watsotso wa mbali, ta kunimenya wakati. Donc, zimamana amba rangu leo, Mana ye Mafumbuni yo fua nde zinguo za tsama, iye dzana omwenyewe arahara. Mtru aona amba kadjiviwa, mana afuliwa mahodjo yahe na madzi yahe. Alawa amba, adjadjadza madzi raha, wo kana dala. Donc, nde mana nakutsaha nimwambeni, mtru azidzivinge na mashtaka, na mtru amwendo shtaki avulike rabuzi, trongo azirongoa. Mwelewa? Donc, vavo meso lundi kwa Mngu apvendze. Vanu kamwe Saint-André, la police, tsi gendarmerie, plainte sojage pia. Be wami alhamdulillahi, tsomwenda swafi La Réunion, bako dubure mama epvendza ndje La Réunion, okia? Haya, basi, vavo, usidzijadze tsena madzi. Mafumbuni, ana wakati wo tsesedza, ana wakati wo dénoncer. Wasi karishindi djipvidza pia, wandru wazungu warongoa, on peut pas plaire à tout le monde. Donc, mtru aona amba asushitaki na shitaki. Aona amba sondo soma dua, mana roendjwa dua. Na msome na dua zo pia udunga haki. Apvo ntsimwambia namba. Mtru atsudjadza o mahodjo, bandari ukamba wasi gentil, swa ntso mbingia nguo zahe na mfulie zo, au ntso pvazo mtru wangina mfano shihondro, atsono mfulia zo, amuyedze arahari. Ka mtru aona amba kasina, yaani kadjizema. Eda jo. Apvo, wassalam. Djifula mbambo limgiani matsongia. Sera mgara.